Наркотик тӗнче шайӗнче хӑрушлӑх пулса тӑни кашниех сехӗрлентерме тивӗҫ. Наркомание пула ҫулсерен Раҫҫейре пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Хӑрушӑ та тискер вӑрҫӑ пырать тейӗн. Чӑвашра ҫак тискер тӑшманпа пӗтӗм халӑхпа кар тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей патшалӑх наркотӗрӗслевӗн Чӑваш Енри управленипе пӗрле унӑн ҫумӗнче ӗҫлекен общество канашӗ ертсе пыраҫҫӗ. Лӑпкӑ Чӑваш Енри лару-тӑрӑва кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчи пӑтӑрмахсем пӑтратрӗҫ. Ун чухне пӗр вӑхӑталлах Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 ҫын паллӑ мар туртмалли хутӑш туртса минренӗччӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем. Наркотӗрӗслевпе ытти тивӗҫлӗ службӑсем тӳрех хӑйсен ӗҫне пикеннӗрен кӑна минретекен синтетикӑллӑ наркӑмӑш сутакансене тата унпа усӑ куракансене вырӑна лартнӑ. Унтанпа икӗ уйӑх ҫур иртсе кайрӗ пулсан та лару-тӑру паян лӑпкӑ, палӑртрӗ Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленин ертӳҫи Евгений Барсуков. Управлени ҫумӗнче ӗҫлекен общество канашӗн пайташӗсене вӑл кӑҫал пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Республикӑра наркоманипе вирлӗ кӗрешнӗрен ӳсӗмсем Раҫҫей шайӗнче те курӑмлӑ. Ушкӑнпа каварлашакан наркопреступниксен ушкӑнӗсемпе тухӑҫлӑ кӗрешнӗрен Чӑваш Ен кӑҫал иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитерсе суда ҫитерес енӗпе те эпир Раҫҫейре тӑваттӑмӗшсем. Чӑваш Енре наркопреступноҫа пуҫа ҫӗклеме паманран ӗнтӗ кунта ытти регионти пек тӗрлӗ усал-тӗсел тымар яраймасть. Ҫапах та наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗнче ҫамрӑксем нумайланни шухӑша ярать. Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленин ҫумӗнчи общество канашӗ те хастартарах ӗҫлеме тытӑнас кӑмӑллӑ. 2015 ҫулта эпир ытларах халӑхсем патне тухса ҫӳресшӗн. Ну, тӗслӗхрен ӗнтӗ наркологи диспансерне кайса килесшӗн. Унта тӗл пулса калаҫасшӑн. Ҫаплах тата Ҫӗрпӳне тухса кайса килесшӗн. Унта наркологипе преступлени тунӑ ҫынсем лараҫҫӗ тӗрмере, вӗсемпе тӗл пулса калаҫасшӑн. Тата ӗнтӗ вот ҫак наркотиксене хирӗҫ кӗрешес пирки студентсем хушшинче тӗрлӗрен, студентсем хушшинче мар ӗнтӗ, пӗтӗмӗшле илсе вот конкурссем ирттересшӗн картинсем. Наркотӗрӗслев ҫитес ҫул чирлисене реабилитацилес енӗпе те ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлесшӗн. Ку енӗпе тар юхтармалли вара пайтах, терӗҫ канашлура. Игорь Поручиков, Расиль Мухаметов, Республика.